tere ilusat hommikut teile. Ja mina kõnnin tööle. Kell on 6:47 või 48. Ja täna on meil lõbus päev ootamas. 12 tundi tööd. Proovime hakkama saada. Alustame. Kaks tundi olen peaaegu tööl olnud. 10 tundi jäänud. Loodame parimalt. Tere tulemast tagasi vaatama Eesti kõige parimat, kõige paremat YouTube kanalit, kus ma olen tööl praegu. 4 tundi olen olnud ja 8 on jäänud seega. Ja tere tulemast tagasi minu blogi. Ja tegin vahepeal video valmis. See istus mul sahtli põhjas. Ja täna ma tegin selle valmis. Triin tahtis, et ma teeksin selle. Või noh, ma ise tahtsin ka seda teha, sest see tundus huvitav. Ja siis ma küsisin temalt, et kuidas meeldis. Okei, vaadaks see video ära. Ja siis ma küsisin talt, kui see valmis on, kui see valmis oli, et mida ta sellest arvas, siis ta ütles, et ta ei hinda seda, et see on põhimõtteliselt see on nii halb lihtsalt. Ja tal on õigus. Seega rohkem ei tasugi midagi öelda. Ma talun kriitikat selles mõttes. Te võite kriitikat panna mulle alla kommentaariumisse. Ma talun väga hästi seda. Anyways. Mul on siin laua taga üks söök. Vaadaks seda. Mulksu poke kaus, 5 euri kaus ja ma hakkan seda sööma nüüd. Ma pean muutma enda arvamust poke mulksu poke kausi suhtes. Eelmine kord ma andsin selle kausi hindeks 5. See kord ma annan selle kausi hindeks tugevalt 7. Võibolla siis 7,5 10. Rohkem oli kastet, ise lisasin natuke soolapipart ja üli hea. Väga mahlane. Nii et mulksu pokekauss on hea valik. Maksate 5, saate ülitervisliku pokekausi. Oh yeah! Parim tunne maailmas. Peale pikka tööpäeva. Jõuda! Kaju! Lukta sõjärist kinni. Kas keegi teab teist mõnda head prilliseppa või? Mul on nagu teine pool ka olemas nendel prillidel, aga mul oleks vaja kedagi, kellel on peenikest näpitsad ja tähtsad kruvid, et saaks panna siia selle teise sanga ka külge. Mul on see olemas kuskil. Praegu peaks tulema see koht, kus ma jooksen, aga seda kohta ei tule, sest sellepärast, et ma ei filminud mitte midagi. Aga siin on statsid. Ja põhjus, miks ma ei filminud, on selles, et ma rääkisin oma kalli tüdruks sõbraga juttu. Terve jooks. See oli midagi, mida ma ei ole kunagi varem teinud, aga mida ma very much enjoyed. Seega, lähme videoga edasi. Tere, kas kellegi on ka hea meel, et meil on täna saatesse tulnud Mati! Mati!
Mati Pohu. Viljandist. Tal on 2000, ta sõidab praegu 2014 aasta Mersu bussiga, aga see jääb talle kuidagi ikkagi liiga vanaks. Kriuksub juba. Minu standardid on alla. Standardid on lihtsalt kõrgete vajaks. Kas me näeme teid muidu veel mingis episoodis? Jaa. Kindlasti. Kõigest sellest ja paljust muust juba järgmises episoodis. Kirjutame joonistage meile oma suga. Ma olen kursis sõruga. Mida? Ma olen kursis sõruga. Kas teid võib panna minu vlogi? Ei või. Ainult vasakit algus. Paramalt ei või. See on ta jalg, kui tahad teada. Tšau! Tšau! Sõbrad, nagu sa oled juba aru saanud, siis me teeme täna väikse Bob Shoodi. Mul endal enam kaamerat ei ole, aga thanks Magnusel, et mul GoPro'd laenasid. Kui kedagi huvitab, mis mu settingud sel hetkel praegu on selles valguses, siis
Mu settingud on 800 shutter speed, ISO 250 ja ava suurus 1,8. Ja ma kasutan 50 mm klaasi koos CPL filtriga, mis vähendab peegeldusi. Triin ütles, et ma pean rohkem mõistliku juttuma kanalil rääkima. Ja ma arvan, et tal on õigus, seega ma proovin. Oo, ilus pemm tuleb. Ja veel üks pemm tuleb. Sõlmin läheb otse kirikusse. Oi, siit saab hea pildi. Vaata, siuksid asju ei tea mitte kunagi. Sa lihtsalt pead välja minema, kui et saada siukest pilti. Nagu ma ei teanud, et siuke asi juhtub. Nüüd ma lihtsalt teen nii kaua sellest pilti, kui nii ta seal on, et hiljem oleks parem editida. Või noh, et hiljem oleks parem, et mul oleks valida mitme samasuguse pildi hulgast. Parima kehakeele näiteks inimesel, sellel spetsiifilisel üritusel, mis just toimus. Ja nüüd kõnnime sellest mäest üles. Mulle meeldivad punased autod ja siin on 3 punast autot. Nii et lähme teeme punastest autodest pilti. Huvitav, mis inimesed mõtlevad, kui ma lihtsalt mingi tulen ja pildistan mingi autot neil. Näiteks, kui see tüüp oleks akna peal, vaataks, mida ma teen. Kas ta oleks nagu oh yeah või siis oh ei. Auto. Damn. Appi. Ciao. Meeldivad autod, mis peegeldavad vastu valgust. Ma meeldis Viljand sellepärast, et siin on kõik tuttavad. What's up? Good. Just arrived from Tallinn. Ah, nice. Yeah. I knew it. That's why I came. Ma tead? Yeah. Kuidas sul? I'm just... Jah. Yeah. Aga äärest ainult. Jah, yeah, jah. Yeah. Nice. Kis sa tegid? Tüdruk. Nice. You have a girlfriend? Yes. Nice. Good. Support. We can do this... couple state. Yes. Davai, like black. Ma lähen koju. Ah, yeah. Okei. Okay. Ma olen täitsa koju. Lähed Romani või? Ei lähe. Okei, okay, koju. Aa, romaanist läbi ja koju. Ah, okei. Okay. Tšau. Näeme laupäeval. Jaa. Tavai. Viljand on väike, aga samas piisavalt suur.
tahtsin lihtsalt seda öelda, et ma unustasin intro täiesti filmimata, mis tähendab seda, et siin on monteerimis Oskar ja ütleb teile, et näeme teid omas episoodis, Fotopoint palun sponsoreerige mind, olge mõnusad ja tšau!